Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Bilangpi aroi along karlitang Jotson Rongphar kithitang arpum kelong pon. Bali bangso keso kepangji abangphu pen si kechelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Nilip Sport Association atum pen pherangke amei ingni ponsi lamklar kachepi pon. MAC Sarbon Kumar Telangana arideng pen tikok tiki atum aphan kerap kepajir pon. Langchingbar Rongphar arat atum thurpak pen tovar kacheselam pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Phre niphai hini arni Nijang Karbi Anglong lakha pho Rongkhang MAC constituency Vothatlangso Police Station keparlo pon Karbi Langpi aroi along inut kithitang arpum kelong pon. Hongkram Singnar arong amekar Purnima Kramsapi achor karlitang Jotson Rongphar arta ningkan 50 pusi pangthek pon. Kedamtang niphai phre isi arni adap porphai pho apor malom pen amethang ahem angtar kachethokji pura do-an chepangthai-et pen Karbi Langpi aroi along lang kachinglu damji pu amat theklongledet. Kavedet mane neliphan nangkike. Lam nangke. Nangkike. Aju ta aju pangthang na nangkike nangthur nangthur the meya hota hai. Ampare ke tinilo. Bu sang chipilo bang. Konon ni pu Rongbong si bang bon pujal he. Bai Rongbong ta chiri dun thai lo thengle. Ampare ha aphi pina an apor 12ta malom lo ro chiri dun thu long kam long he. Sander theklonglo. Sander theklonglo lang pare. Lang he si dui bon pujalo. Ge si chak lo jalo Langpi ha chak lir lo he. Ampare ke halatum risomar korjang atum bari lo. Ampare pen mang ta long thu-ik lok lo. Ampare bang bang ta ribom theklongledetlo bang bang bung ke. Komantusi hemen kaveklo? Tumi adap. 5ta baji adap. Te la non nang, la hemen avek nangli chor-iklo kadi? Oh, kalang. Amen kani? Jotson Rongphar. Arta ko-an bas do? Lake pina an bang do-ikpo bo. Arta do-ik ulole. Non ta long-ik lang di? Longlele. Te labangso. Karlitang Jotson Rongphar kethang keso ta ave lapen kangri kangkrang pen le langroi an kedam ta sitame kopai kelangno pen ajoksi koson pen loni apran dam nangjuilo. Kedamtang niphai phre isi arni abangke ahem asor adon arap lapen ke tebok trai atum pensi chiri dunlo. Bonsitame ketheklongledet ajoksi Vothatlangso Police Station along an pali damsi than pachini damlo. Lapen ke Phre niphai hini arni abangke Vothatlangso raikom saikhi atum lapen SDRF atum chelang pensi kiri asai dengponlo. Nanglitum police atum aphan FIR pidamlo ma? Oh, patuve arni kangsam si dam. Lapen vanglo ma alanglitum ta police? Oh, vang. Vanglo di. Ante non labangso nangli hem asor kavedet aputhak police atum pen ri tarlip bomlo ma? Oh, tarlip le lang he. Ta nelitum cheredi bomlo he. Chethan-ik bomlo pujalo. Ri bomlo ma? Oh, ri bomlo. Longkam bithi dam dam-ik bomlo he. Itum ta. Nangli bang achor-iklo kadi? Kenang. Nangli men bang ka? Purnima Kramsapi pu. SDRF atum pen un-an pen kiri chepaduk ponsi karlitang Jotson Rongphar kithitang arpum labangke Miya arong adung het along kedo Pandit Ghat pu adim alongsi longponlo. Kamsaikhi atum pen sitame adim aklong an pali dunsi karlitang Jotson Rongphar kithitang arpum aphan cheparideng ponsi postmortem aphan sai klem ponlo. Lapen ke karlitang Jotson Rongphar kopi koson pen tong apran kedam juilone non amar ke klardak abirta longponpelang. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla MAC constituency keparlo pon Kora RP Jenting Kro arong amekar karlitang Longsing Phangcho lapen achor Kamir Tissopi atum asopo Bali Phangcho alangli osomar atum aphan kethe padingji aphan kesung dokoklo. Lasi Bali Phangcho abang sitame alangli abang sitame angtan chongdat damji aphan alangli barlo. Bonsitame kopai kelangno tovar ebeng along kopi koson lone keso cholongloklo. Bonsitame kopai kemesen lapen aning keme atum alangli aphan puthot ahem an nangchethon dun thukoklo. Bali Phangcho aphan labangso keso pen pamedetji aphan alanglitum pen tebok trai along anta si chelangponlo. Bonsitame ala labangso keso abangke memedetlo. Lapu anat alanglitum akhi adat pen chenglok alanglitum hem along chepangreng ason amung do-an seme alanglitum chejor thailo. Non abangke labangso Bali Phangcho aphan keso kelangji aphan alanglitum kesung dokoklo. Lasi labangso kesung along kepajokdunji mate Bali Phangcho aphan keso pen kepamedetji aphan labangso keso kechelangpon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro atum aphan labangso keso pen pajokdetji aphan nangrapvek tha pusi asarpi pen choningri pon. Lapen komane abangphu bangphi atum jongsi aning keme pen kerapdunji ning hangli putangte account number 41146602426 SBI N0007229 along humri iknon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Bali Phangcho, hem kavedet pen kesung keboi pen ajoine kachongdat damlo, amat koson one kesung keboi phodam loklo, lapen nanglitum aphan akethe akeding atum aphan setame laso seta chelangbomlo, lapen non chelangbom pen ta tangka poisa ta avedetlo, kave ajoine pen nanglitum akethe akeding atum aphan, so keso kachelangji atum, kachelangji akhoros aphan ta nanglitum akethe akeding atum aphan neli nangkachoningri, lapen kerap nangkachohanglo, neli ke kavedet pen ajoine apot. Neli so pu-an akesung pu-an aghotona lo, lapen nanglitum nanglining samjin pen nangrap tha pusi neli ahin pen nangkachoningri. Seta chelang imo vedetlo non ke. Na neli hem neli rit anta longle phelang anta damlaplo, laso keso chelang ajoine. Anke non an me un-edetlo. Nanglitum aphan akethe akeding atum aphan ta neli ke nangkachoningrilo, nangkerap nangkachohanglo. Akethe akeding. One, two, three. Lapen nelitum neli so non nangkelerok ta, phadar atum bang kanghon kajinso pen, phone pen cho-contact lo, ne so aphan phadar atum nangraplo, lasi ne so ke ari hongve seta non hem nanglelo, lasi phadar atum aphan ta neli ke choropiklo. Choropik anlo phadar atum aphan ta bang ko-an ne akesung pen nangkeraplo, ne ning sampiklo. Lason ta ning chingsamlo, lapen hadak bang keso kelang atum aphan ta ne ning chingsampiklo. Non ne so, ne ari hongve nangkelerok anta ne ning chingsampiklo lahai atum nangkelang atum aphan ta. Kedamtang Phre niphai isi arni Nilip Sport Association abitung atum pen pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along Nilip Sport Association ameiphu Wilson Wenson Ronghang pen pon atengke. Kedamtang Chiti niphai thomkep arni Karbi Film Society atum pen Longbi Chidu Singing Competition auditions aphan Nilip Mini Stadium Hall along tangka suri thomkep ra pho an kehang puke ahok kali pusi alanglitum pen jongpon. Ta bangkre throksi vet. Je labangso kachepate registration inuttan pharo pho. Pharo pho bangkre throksi pulo tangte ko-ansi longpo, suri kep ta longle. Laso angbong pensi netum ladak suri thomkep ra pho piji pu bang epi un-edetji. Lapen kaprek Nilip Sports Association atum kopitong amatha ne labang ke alanglitum alam lo he. Seta neli ateng abang ke per day along pini ason son nelitum aphan son la-an nangkedak abang ke sopik anlo. La-anchot lo. Sujit Timung lapen Bison Terang atum pen labangso auditorium hall nangji pu neliphan nangkehang lapen nangchetong anchot kalilang, application nangpi anta ave. Lapen ke labangso auditorium hall aphan non mar ke lapu-an atangka enji puta nelitum thangnat separai avelang pusi Nilip Sport Association ameiphu Wenson Ronghang pen lamklar chepipon. Itum labangso hem Nilip Sport Association aphan kedamtang achiklo 19 arni itum handover lo. Lapen handover det aphi nelitum Nilip Sport Association pen nelitum chepatirpi si nelitum labangso hem kosonsi nelitum kechelang unji ma pu nelitum chingvai ponlo halaso atum. Chingvai ponsi nelitum penang an alam chepathulo, lasi nelitum isi lake cherai kongdun nai kedamtang hula Chukila High School along mini stadium ason ke paplangpedet nang pura nelitum kachesik do. Lasi nelitum atumi labangso laso audition aphan nelitum aphan laso hem nangkehang. Nelitum aphan Sujit Timung lapen Bison Terang nelitum aphan nanghang-ik. Nanghang pu nangkokji. Pilo nelitum aphan nanghang ke. Over telephone ethe thini nelitum aphan nanghang. Sitame laso pen ke nelitum ta Nilip Sport Association nelitum President Secretary ke direct ke pidun thekthe. Athema nelitum kechingvai tang lo da. Nelitum aphan 35,000 pinangji pu nelitum ke latum aphan pupe. Nelitum aphan physically ta vangve lapen in written ta vangve nelitum aphan lahai so ahem nangpinangji pu. Sitame MAC Pini local MAC neliphan phone nanglolo. O netum chingvai ponpo pu neli thanlo. Laso pen nelitum inut banghini pen chingvailo. Chingvai pen nelitum kepiji aphansi nelitum ke chesiklo. Laso un ahut setame alangtum vangvedet pen ajoine nelitum komat aphansi pipo laso nelitum dak laso hem. Pathikji pu alam ke nelitum abangke pathikji. Tebon setame ladak arep ke nelitum an an enji pu alam ke nelitum ke matha damde. Tebon setame laso hem kepangthir nangji. Labangso dak sound system do, light do, light bill pi nangji lapen kisuman jitu kapangthir nangji lahai aphansi nelitum ke chingvai ponji. La-an an nelitum hajar enji pu nelitum la-an nelitum cheparai re. Sujit Timung lapen Beson Terang atum pen Nilip Sport Association atum aphan karbok pon tap alam aputhak alanglitum pen semi diya nangchohangvek nangji. Kali pulo tangte Nilip Sport Association atum pen semi alanglitum aphan sodak pen akangsai dengpon nangkokpo pusi Nilip Sport Association amaiphu Wenson Ronghang pen sodak pen pachini pon. Lasi neli pudam thuji, alanglitum la-an ningje thekdet aphi an aleng kere pu chematha pu tangte laso alam matha peme pen media thengno non arnisi nini aphi alanglitum tame labangso abang lamvoi chepisi diya chohang nang. Kalilo bodi pu tangte nelitum Nilip Sport Association pen tame nelitum sodak pen nelitum alanglitum aphan sai. Lakha ingkoi ra phli Deopani MAC constituency keparlo pon Number Bagan Auditorium Hall along tikok tiki atum aphan panong pisi wheelchair lapen handicap tricycle MAC Sarbo Telangana arideng pen rat atum aphan akejoi pen ron pon. Dingthui pen ke-ong atum tikok tiki madi handicap lapen disability atum pen semi kelongdunde avarsai pini Sarbo Telangana, Sarbo Kumar Telangana pen MAC Sarbo Kumar Telangana pen kachepadukdun pen kelongdun rengki pen ajok rat atum pen alangli pen kachoro pajir pon. Labangso keron pon ahut pangrumpet pen bang phlikep suse atum aphan keron pon longlo. Lapen kelongdunde atum jongsi dolang pudangte prapjin pen birta kepiji pensi alangli ahin pen puthot pachini ponthu. Arji dingthui pen avarsai kelongdundedet kesung aputhak semi pini MAC Sarbo Kumar Telangana akanghon pen akerap pen ajoksi rat atum pen semi labangso ali chelongdun the apot rat atum pen ning arong chipi pon renti. নেতৃত্বত চলা চৰকাৰ আৰু ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ নেতৃত্বত চলা চৰকাৰৰ দিনত আজি ৰাইজে ঘৰত, চোতালত আজি বস্তু পাবলৈ সক্ষম হৈছে। আজি বহুতো বছৰ আগত এই বস্তুবিলাক দেখি পোৱা নাছিলে মানুহে, দেখে যদিও কিনিব নোৱাৰে। সেইকাৰণে আজি চৰকাৰে, মোদী চৰকাৰ, সকলো সময়তে কয়, "মোদী হে তো মুমকিন হে।" আজি মানুহ ৰাইজে গম পাইছে যে সঁচাকে মোদী হে তো মুমকিন হে। আৰু সেই মোদীৰ দিনতে আজি এই দিব্যাংগসকলে প্ৰায় মোৰ সমষ্টিত 40খনো ওপৰত আপোনাৰ চাইকেল আৰু আপোনাৰ হুইল চেয়াৰ আৰু আপোনাৰ কাণৰে আৰু খোজ কাঢ়িব নোৱাৰা মানে ষ্টেণ্ড, এনেকুৱা ধৰণৰ বহুতো সামগ্ৰী আমি বিতৰণ কৰিব পাইছোঁ। আৰু মোৰ এই সমষ্টিত প্ৰায় 600ৰো ওপৰত দিব্যাংগসকল আছে, সেইসকলক যাতে আমি পৰিপূৰ্ণকৈ দিব পাৰোঁ, তাৰ বাবেও মই আশাবাদী। কিন্তু বৰ্তমান সময়ত যিখিনি ট্ৰিটমেণ্ট কৰিলে, সেই ট্ৰিটমেণ্ট অনুযায়ী আমাৰ চেণ্ট্ৰেলে পৰা এই বস্তুখিনি আমাৰ আহিছে। আৰু ইয়াত সৰ্বপ্ৰথমে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, CM, Karbi Anglong autonomous council, তেখেতে বহু কষ্টৰে আজি এই বস্তুখিনি আমাৰ সফল ৰূপায়ণ দিবলৈ আমি সক্ষম হৈছোঁ। গতিকে মই ধন্যবাদ দিওঁ সকলো ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত যাতে ময়ো ইয়াৰ সমবাসী হ'ব পালোঁ আৰু ময়ো ইয়াৰ এই ৰাইজৰ লগত যাতে মিলা প্ৰীতিৰে মই লগত থাকিব পালোঁ আৰু এই বস্তুবিলাক যাতে ৰাইজৰ কাষলৈ মই চপাই দিব সক্ষম হ'লোঁ। গতিকে মই সেই ৰাইজকো ধন্যবাদ দিওঁ যে তেওঁলোকে মোক যি দায়িত্ব দিছে, মই দায়িত্ব যাতে আখৰে আখৰে পালন কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে মোক আশীৰ্বাদ কৰক আৰু তাৰ বাবে ৰাইজে যাতে মোক সাহস দিয়ক, তাৰ বাবে মই সকলোকে আন্তৰিক অভিনন্দন জনালোঁ আৰু আপোনালোককো। আৰু মই আকৌ কৈছোঁ যে মোদী হে তো মুমকিন হে। গতিকে এই বস্তুবিলাক আজি ৰাইজে, মই কোৱা কথা নহয়, এইটো ৰাইজে কোৱা কথা। অলপ আগতে ৰাইজে কৈছে যে মোদী হে তো মুমকিন হে, আৰু সঁচাকৈ আজি হৈ যায়। মই অলপ আগতে আপোনালোকক যিজনে এতিয়া বৰ্তমান পোৱা নাই, হয়। সেইটো মানে কেনেকা এপ্লাই কৰিলেহে হয়, এইটো আচলতে কি হ'ল, আপোনাৰ 3 বছৰ মূৰে মূৰে আমাৰ এখন ট্ৰিটমেণ্ট আহে আৰু এই ট্ৰিটমেণ্টবিলাকত তেওঁলোকে সমভাগী হ'ব লাগে। আৰু সেই সময়ত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডে আছিলে, সেই সময়ত যেতিয়া ট্ৰিটমেণ্টটো আহিছিলে আৰু আমি বহুতো প্ৰচাৰ কৰিছিলোঁ, কিন্তু বহুতে অহা নাছিলে আৰু যিসকলে আহিলে তেওঁলোকে পাব। গতিকে তেওঁলোকেও পাব। আমি অনাগত দিনত তেওঁলোকৰ কাৰণেও আমি চিন্তা কৰিম। এইবিলাক যিবিলাক দিলোঁ, এইবিলাকক অলৰেডি দিলোঁৱেই আৰু এতিয়া যিবিলাক বাকী আছে সেইবিলাকৰ লগত আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰক, সেইখিনি যাতে আমি দিবলৈ আগবাঢ়ি আহিম। গতিকে মই ধন্যবাদ ইয়াতে। Phre niphai isi arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlopon Krong Longjong polling stations Longchengbar Rongphar atum thurpak pen methang atovar kacheselam pon. Langchengbar arong atovarpi kemesen kavedet ajoksi Langchengbar Rongphar atum pen kekitam kevang aphan pin-ang sungpon nanglo. Komane abangphu jongsi sodetlo putangte pen ja-i selam ponsi charchong pon rinsi tovarpi an chepon nangkok titilo. Lapen ke labangso havar along klimsomar atum aphan toklang kacharliji aphan kedam kevang aphan ta pin-an sungpon nangkoklo. Labangso havar ke pangrumpet pen don 100 an kesose. Lapen ke labangso havar arong labang ke Hamren pen Vothatlangso tovarpi akungsi dolo. Labangso havar labang ke Rongkhang constituency arlosi dodunlo. Rongkhang constituency arlo dodunkok puvoiphit semi kelang pon kepangkre ave asonsi mandetlo pusi rat atum pen ningri pon rinti. Kedamtang kilik apor ahut ke vote kacherek dam amei kepado pon along abangke non kikhi bom MP Horen Sing Bey lapen local MAC atum an pen semi labangso arong aphan ke mesen atovar selam piponpo lapen kachingthur asai semi nangklem pipon vekpo pusi lamchak chechak ponlo. Bonsemi non kikhi bom MP Horen Sing Bey semi kedamtang ningkan 10 aphan abangke alanglitum pen semi vote jok pondunsi ningkan 10 apharman ke MAC anghoi semi pangnidunlo. Lapen ke non kikhi bom semi ningkan 5 MP anghoi semi kechok thupo. Voiphit semi Langchingbar arong arat atum kesung keboi alam aputhak ke pini arni anta thangnat abirta ave pusi alanglitum pen pachini pon. Non kevangji 2024 aningkan abangke Lok Sabha kilik pedo ponpo. Lasi MP Horen Sing Bey lapen MAC Longbison Bey atum pen kechechak pon labangso atovar lapen kachingthur avarsai Langchingbar arong arat aphan jongsi pipon thekthelo putangte Langchingbar Rongphar atum pen ke labangso MP kilik ahut abangke vote jokdun thekthelo puta alanglitum pen ningje pon. Langchingbar arong atovarpi MP election aphrang nangselam pipon vek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen ke Rongkhang local MAC Longbison Bey atum aphan Langchingbar arong arat atum pen choningri pon. Thol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini la Rongpho arat sar bangpho arat pen ilitum labangso atovar kacheselam nangkok lapu iklo. Aphrang Congress sorkar charibom ahut nelitum aphan brick suling abang nangpipon iklo, ladak main road pen rong pangbong an. Mane halaso ahut abangke 300 meter an abang nangklempilo. Ene ke ha rong ejut an pu seta koson son pen ko bupulo ne amatsi ta 300 meter abang mesenlo. Amatsi laso aphi abang non BJP sorkar vangthulo. Alangli Horen Sing Bey, alangli rong vang pen chechaklo, laso atovar nangklempipo nangrappo pu pen. Nangrap ta nangraplo. Nangpi iklo block suling. Amatsi laso block suling abang ta a contractor abangke ladak nelitum arongsi do, Simanse. Simanse pulo seta alangli abangke neke tika sor ladak si kedo puchot. Amat alangli klemlo, nelitum pulo je halapu pen nangcheng-ot. Ladak ita ke padu sina mo pen nangklembomle mo pu phurbom-ot lapulo. Setame koson ne bang department so pu non mat phurthai nangpo. Den ik-et lapulo ma? Den et lo. 300 meter. 300 meter. Den et pen ningkan an lo nanglitum labangso atovar? Labang ningkan 5 ningkan 6 sulibomlo. Sulibomlo. Atovar mesenlo. Non aphi bang phurthu-et. Non phurthu-et. Amatsi nelitum kesung thektheklo mane, la main road along amat ta ladak nangtum theklongji kado. Bahari ahulik thepolo dak ke, mane bahari apukhuri ason. Nangmandal lapu pen along lor ordampo. Amat nelitum abang ta kesung thektheklo mane jo la kopine ita chevan ta nelitum dak siding nangkokpo. 115 de nelitum 2000 ma nang-endetpo nelitum aphan ke. Lapen ke keso un-e ta nelitum haladak pen ha main road an nelitum cheparphang pon nangji, chebu pon nangji, lason pina. Amatsi nelitum abang kesung ke lason henlo, sorkar pen mane ladak nanglangle chet bon pu nelitum ta kamathalo. Athe nelitum abangke election ta nanglepo, laso aphrang la sorkar atum nangbor-i pinangji. Laso block suling ajat pen setame nelitum aphan nangpechun pinangji pu abangke nelitum choningrilo. Upe, same Langchingba Rongpho arat atum abangke nelitum aphan lahai ahormu nangpaklangkle pulote nelitum ke vote bang minus non kevangji abangke, vote abangke ta-on te nelitum pidun thekthedetpo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.